Pamiarsa, pandemi COVID-19 janten daat mawesana ring sajeroning samian widang, utamannyane widang pariwisata. Sakadi seniman lukis ring Bali antuk karyaipun akeh katumbas saking wisatawan asing, ring galahe mangkin kantun setata mautsaha antuk nglanturang kahuripan. Mabinayan sakadi sane karepin oleh pelukis Wayan Sudirta, salami 30 warsa sampun nelebang seni lukis antuk karyaipun sane ketah katumbas saking wisatawan dura negara wiadin Indonesia. Nanging ring masan pandemi puniki, paiketanipun kantun sida medalang karya anut saking pesenan dura negara. Wayan Sudirta sida ngaryanin makudang-kudang soroh lukisan antuk motif Bali wiadin modern. Sadurungnyane Wayan Sudirta sane embas ring Banjar Sala, Desa Susut, Bangli puniki, mawit masekolah seni rupa duk warsa 1990 sane lintang. Daweg punika ipun nelebang seni lukis antuk makudang-kudang soroh. Tiang kecimpung di seni awalnya tiang memang, apa ya, dari kecil tiang memang senang seni dan terutama seni lukis niki. Terus begitu tiang terus tekuni, akhirnya tiang nekuni seni lukis niki dari tradisi sampai akhirnya tiang berkecimpung di lukisan seperti niki sekarang. Sampai saat pandemi niki, astungkara tiang masih bisa bekerja. Padahal teman-teman banyak yang kehilangan pekerjaan, sangat kasihan juga. Dan kebetulan tiang punya order lebih sekarang, pesanan tiang kasih ke teman, tiang panggil teman untuk membantu karya tiang niki biar bisa selesai sesuai keinginan customer tamu tiang. Kedepannya tiang tetap berharap biar karya tiang niki bisa tiang terus berkarya dan bisa tiang salurkan ke customer, ke langganan tiang. Di samping tiang juga mengerjakan barang-barang yang koleksi tiang sendiri, tiang nggak jual. Itu yang saya harapan tiang ke depan, biar tiang berkarya tetap, karena apapun namanya tiang bekerja di bidang seni niki biar berlanjut kenten. Ring masan pandemi sakadi mangkin, akehan lukisanipun kakaryanin anut saking pesenan, silih tunggilnyane lukisan rupa. Ketahnyane asiki lukisan rupa inucap sida kapuputang antuk kalih rahina. Wayan Sudirta ngantos kamegan nagingin samian pangarsan sane sampun mesen. Nagingin pesenan inucap wenten taler ipun mesen saking sawitranipun sane pinaka pelukis. Artaya, Bali TV.